Jumpa lagi bersama saya. Dulu Pak. Halo. Kecil mantu bindi. Basah bindi. Nalewak. Jumpa lagi bersama saya. Sela-sela kerja, ayo kita ambil. Ini apa namanya? Namanya ini adalah topu hayu. Mungkin kalau bahasa Indonesianya kayu tofu kali ya. Ini adalah obat batuk tradisional. Nah, yang alami. Yang alami. Nah, begini dia. Baru Daunnya. Warna Nanti kita akan lihat bagaimana cara mengolah untuk menjadi obat batuk. Ini satu lagi. Nih. Nah, ini dia. Oke. Ayo kita lihat daunnya. Ini daunnya. Ini daunnya. Seperti ini daunnya. Oke.